Habang aglutluto ak, kakabsat, ipukkaw ko man to'y danay ko. Eleksyon manen, kandidato pilien. Nurang ay lugar gutuguten, Dexter Agatep, ilayon nyo manen. Tandem agama, mayor ken vice mayor, dana anak na, nagmayat ket din ngagkadwa. Panagserbi, agpanunot, pagsayaatan, kalugaranda. Lasam saan apaatiw itan, nang runa ta first class nga ili, intero lubong ket amudan, gapo ti liderato, tagdama a mayor tayta. Idi estudyantek isuna, amuklatan nga dapag masakbayan na, nasirib nagaget, nasingpet awan makuna. Kitanyo itan ubing tinagbanagan na, maysa nga ihemplo, isut ng palupos, ili alasam pagdidinamagan ita. Dexter kendana, diyo pagsinaen ida, gundaway ket ited kumakadakwada, tapnurang ay ken namay, tinatalged alasam ket tuloy-tuloy latta.